Bilang yo anak nan batigo, nan tuo namo si Atim, baru baumua lai 14 taun. O nan kaduo namo si Jaidin, baru baumua 11 taun. Nan ketek anak parampuan, padusi anak nan ketek. Baru baumua 9 taun, banamo Upik si Norma nyo. Kalau den bilang yo anak nan batigo, tumpak dek buyuang nan si Atim, yatim nan indak doh basikola. Cuma ka sawah disarahkan, pai pagi pulangnyo patang, tumpak dek buyuang si Jaidin, lai nyo dalam basikola, baru di dalam kelas 3. O si Norma baru kelas 2, co itu bana lai maso itu, tumpak dek buyuang si Jaidin. Awak lai basikola, bapak bansek mande mularat, urang babaju lai rancak-rancak, si Jaidin babaju buruak. Kok ditekek anau di rimbo, buninyo dangkang badangkang, indak saketek atinyo ibo, baju cabiak sirawa sempang. Tapi nan utak yo lai namuah, baitu bana lai buyuang molah si Jaidin. O adolah pado satu ari sawakatu abak dalam rimbo. Ari Minggu Jaidin perai basikola, mande bakato ka nak kanduang, o nak kanduang Jaidin nak e, kini kan iyo ari Minggu. Nan waang perai basikola, kakak ang sadang di sawah, tolong antakan nasi kakak waang Jaidin e. O acik caronyo Tanjuang Ampalu, baitu bana lai maso itu, tumpak dek buyuang si Jaidin anak aromat, sopan santun anak ko patuah, ka mandenyo kalau co itu, tarapapan di tarang dek mangkok ka dibali. Kalau co itu lah dikatokan, lah samo sanang lai dalam atinyo, bao nasi lai ka jo cerek, cereknyo jinjiang jo nan kida. O nasinyo jinjiang jo nan suok, bajalan buyuang si Jaidin manuju ka tangah sawah, maalun buyuang di Alah si Jalaidin. Oh, indak ka lamo antaronyo, saparo baru parjalanan, maimbaulah kawan samogang. Gadang. Oh, Jaidin baranti dolu, mari kito bamain dama kareh lah Jaidin. Oh, ruponyo buyuang Jaidin nan dama sadang tabawo bana, urang bagak kiroe taimbau turun, urang lapa taimbau makan, awak mangantuak banta tibo. Indak bapikia lah si Jaidin, nyo latakkan nasi di bawah rumpun lansek. Jaidin bamain dama kareh, co itu bana dek molah kini. Kok bamacam cando lai parmainan, ado jo buek main talen, ado jo buek lai main dama. Nan dek asik-asik bamain, jam 10 mulai main, lah jam 1 candonyo ari, baru takana nasi kakak balun diantakan. Oh, bakato Jaidin ka kawannyo, "Kawan, baranti ambo main dolu, ambo antakan lai nasi kakak ambo. Beko diulang main baliak," co itu kato si Jaidin, nan bajalan baliak pi ka sawah, nasi bajinjiang lai jo nan suok, cerek bajinjiang lai jo nan kida. Ka bajalan babaliak taruih jo nan ka sawah, nan talitak taletoi-letoi lai, nan bak kacang mamanjek junjuang lai, ka talitak lalai-lalai, nan baanggang manjalang gunuang, ndak ka lamo antaronyo tibo di sawah maso itu, mak ei. Oh, nan mambana Buyuang Jaidin, ondeh kakak dangakan molah, jangan berang kakak jo ambo, kak ei. Jangan bangih kakak jo awak, yo talambek nasi wak antakan, mak ei. Oh, manjawab si Buyuang Yatim, ondeh yatim nan indak pamberang doh ka adiaknyo, kamarikanlah diak nai nasi tu, kakak nan indak nan ka berang. Oh, nasinyo ambiak dek si yatim, nyo bao duduak ka nan taduah. Angin barambuih lunak lambuik, raso kasero makan di sawah, mak ei. Nyo bukak lai cando bungkuih nasi, satu tabukak bungkuih nasi, kironyo nasi lah basamuik gata kasadonyo, paneh ati nan tak tabado, nyo imbau lai adiak kanduang inyo. O Jaidin, kamari waang, waang nan indak doyuang manusia, anak mincacak waang si mincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak mingkatak ang kambiang utan, buayo darek ko iduik waang. Ang katokan bamain-main ambo di sawah ko yuang, dari pagi ambo di sawah, dapek jam 1 nasi ang antakan, dapek nasi basamuik gata pulo, adiak di sinan ditangani. Ko tapuak tibo kaki lalakek, mambana Buyuang Jaidin, ondeh kakak ampuni ambo, usah lai ambo ka ei ditangani, bari maaf. O sakali kini indak ka ambo doh ka ei. Ho buek lai doh kakak ei. O indak tantu adiak nan mambana, nyo tangani juo tangah sawah, lah bagolek-golek di tangah sawah, lah bakubang baju diluluak kasadonyo. O indak tatahan dek Buyuang kanai tangan, nyo kirai lari baliak pulang, mak ei. O nyo kirai lai lari baliak pulang, nan batamu banda sabuah, nyo mandi jo baju-baju, baju basah, sirawa basah. O muko lah merah maso itu, ari patang taruih babaliaknyo, ei. O tibo di rumah mande kanduang, takajuiklah mande yo maso itu, apo lai kato mande kanduang. O nak kanduang Jaidin nak ei, di apo baju ang basah lai nak, o di apo muko ang merah mayuang ei. Tumpak dek Buyuang.